martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jehovah amanami, na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiay. Marasini roha mahodihami, toddim toddi parbadiay ma, na mangarajay ate-ate dohot pikiran nami be. Asa takas sutangihok kami, jala takas huat tusihami, hatam na badiay. Amen. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita ditikion, ima na tarsurat di buku 2 Musa biddu 10 sia, mamukka sian ayat sada, sahatu ayat onom. 2 Musa 10 sia, ayat sada, sahatu ayat onom, tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Patolu bulaton dung ruar halak Israel siat tano Misir, tiari nasasadai, saha manasida tuha longonan Sinai. Ai borhak do nasida siar rapidim, gabe saha nasida tuha longonan Sinai, laos marsaro nasida di halongonani, disido marsaro Israel, todong ni duluki. Dungi nakok masih Musa, tumopot debata. Jadi dijauhot Jehovah matu ibana siad duluki, nin nama. Songonom madohonommu tu pinoparni si Jakob, pabuaommu tu halak Israel. Nunga di idahamu nahubaheni tu halak Misir, nahubuani hamu hira di atas ni habong ni pidong Raja Wali, pasahat tamu tu au. Ope molo ditangihok kamu suaraku, jala diradoti hamu padan nahubaheni, jadi hasiakku mahamu sian nasa bangso, ai gok di au do liat portibion. Majadi harajau malim-malim mahamu diau, jala bangso nabadia, ima akahata sidohonommu tu halak Israel. Ima sahakna. Huria nahinaholongan ni Tuhata, molo tapaheba-heba turpukon, tusude isi ni 2 Musa, mamitor dohonot tado, turpukodo pangibulan ni buku 2 Musa. Majaha turpukon, 2 do pangibulan na. Naparjolo, manaringoti haluaon ni bangso Israel siam Misir. Napaduahon, manaringoti pajowon ni debata di bangso Israel, dohot paranginasida, hobar tu pamilitoni. Naduaido, natardok pangibulan ni buku 2 Musa. Ima naparjolo di bidusada sahatu 10 sia, manaringoti uhum ni Jehovah tu bangso Misir penindasi, dohot taluaon ni bangso Israel na tertindasi. Paduahon biddu 10 sia, sahatu biddu 40, manaringoti pamiliton ni Jehovah di bangso Israel, gabe bangso ni Jehovah, dohot aturan si ihutonon nasida. Domu tu pamilitoni, amang inang huria na hinakolongan ni Tuhata, adong dohak, dohok kewajiban nasida, songon bangso ni debata. Domu tu sido, napi nasahat ni turpuk jamita sadarion tuhita, namang gobarhot di 2 Musa dohot di padan narubi, ima taringot tu pangubulan ni turpukon, namang odolhon di jauh-jahuba bangso Israel, majalo haluauni. Hobar tu sima, amang inang huria na hinakolongan ni Tuhata, napi nasahat ni turpuk jamitaon,
na dipatogu toddi ni Tuhanido hita majalo pamilitoni. Alani i adong ma tolu tujuan ni debata lahu patoguhon hita majalo haluau doho pamiliton nai di hita. Na perjolo ima asa taboto huaso dohot hagugo onna. Ujunak kok si Musa tu dulu Sinai disuruh Jahoba ibana paingoton bangsoi. Na huaso doho hagugo onni Jahoba do mabahen malua nasida sian Misir. Ima na boita jaha di ayat 31 ayat 4. Dipatuduh Jahoba huasona tu nasida asa posroha nasida mangulaho padan na pinasa ni Jahoba tu opu nasida na jolo. Di palua Jahoba nasida siam Misir asa anggiat lam diat tu sinasida lapatan ni pajowoni. Di jau jala di papulik nasida laho papatarhon huaso dot hagogoon ni debata tu portibion. Di jau nasida asa marhite nasida marsangap guar ni Jahoba. Di pasu-pasu nasida asa gabe pasu-pasu nasida tu portibion. Asa hot nasida di pajowoni, di paingot nasida di pangurupion ni Jahoba di tiki nasalpu dohot di tiki na naingro. Panarihonot dohot pangaramotion ni Jahoba di bangso Israel di basuman tu bakko ni pidong Raja Wali. Ima na manarihot dohot na mangarapoti anakna. Targoar do pidong Raja Wali pidong na gumogo di tonga-tonga ni akka pidong. Uju mangajari habang Raja Wali di anakna sai di anahot jala di lehot do semangat tu anakna asa ditiru gerakan ni indukna. Sumat tu sido hagogoon ni Jahoba mangurupi. Manarihon dohot mangaramoti bangsona. Disuruh Jahoba si Musa paingot to bangsoi asa unang lupa di pabahenan ni Jahoba na paluahon dohot na manarihon nasida. Rikok doi paingoton na asa unang makilala nasida ala hagogo onna malua nasida siam Misir. Ala padonganion ni Tuhanido malua nasida sian tangan ni parangan ni Raja Parao ima Misir. Huria na hinaholongan ni Tuhata na terjou do hita makaposi Yesus Kristus asa taboto jala tadai huaso dohot pangaramotion na marhite-hite pangulaon nito di perbadia. Na terjou do hita makaposi Yesus Kristus asa marhatauon jala margogo hita mangulahon pajowoni. Di pajowon nai di pasahat do tu hita akka na tau parhasayangotta dohot halasonotta mangulaho pajowoni. Molo marhasil jala marparbue na taulai dada ala haboyotai alai na dipatau do hita. Molo marhasil pehita di pajowoni asa taboto do jala ta parhatopot do huaso do agogoon ni Yesus Kristus marhite to di perbadia na patau hokita makubasi ulauta. Dipaingot bangso Israel asa unang dirajumi hagogoon na mabahin haruar nasida siam Misir. Di zaman teknologi na hatop majuon talpe dojolma mardebatahon pikiranna jala maswadahon campur tangan ni Yesus Kristus di ngolu dohot ulonna. Di tonga-tonga ni ulau kuria pe jok-jok do di ela akka parhubasi maswadahot campur tangan nito di perbadiai di ulonna. Molo jok-jok akka parhalado madok alaniau alani hamido mardalan ulaun ni hurion. Ima si patudu naso taswadahon nata suadahot campur tangan nito di perbadia di ulaun ni huriai. Alani ima
amang inang huria na hinakolongan ni Tuhatta jami taon paingotok kita molo marparpue penata ula na manugurohatta doi asa tatadda huaso ni toddi parbadia di ulauta. Molo adong pejol manabui patupahon akan na luar biasa sotung takultuson ibana ay na dipargogoi toddi parbadia do ibana patupahoni. Keberhasilan dohot kemampuan na luar biasai manuguhita manadda campur tangan nito di perbadia di pardalanan ni nguluta unang gabe sota tadda waso ni debata na mangurupi hita ala gumodang tapangasahon pikiran parbinotoan dohot hadiriotta tudos doi songon sada beritaon di sadetiki marsahit ma sahalak ina dungi saya martangiangi do ibana tu debata alai dang marna malum dina martangiang ibana dina sahali didok masongonod ditangiang nai Tuhan buasa dang pamalumomwa alai zalodo dia lusi Tuhani maddong ai nga hulean Roma muse inatai manukun dia do nani leomi ay marsahit do beau saat tu tikion alai dia lusi Tuhani mamuse maddok tu ibana gugumima na hulehot tuho ay nunga gudang nasongo sahit mi naung jumolo mate ujung na gabe tarhatotong jala tersadar ma inatai huria na hinaholongan ni Tuhatta lau sunggul-sunggul do beritai dihita takas mata tadda waso do pangurupion ni debata napi namasana di nguluta dada marhite nasai hobar tu pikiratai napasahaton ni Tuhani gudang cara ni Tuhan na mangalusi jala na mangalehon alus ni tangyangta huria na hinakolongan ni Tuhatta na padua homma asa gabe hasianna hita di papos debatado hita majalo haluau do pamiliton nai asa gabe hasianna hita di jauh-jauh babangso Israel gabe bangsona jala di palua na sida siam Misir nani ojar ni holong na do asa bahenon na bangsoi gabe hasianna tudos tu sada halak doli-doli na soloro hana mamereng sada anak boru sai dipatu pado nasa usaha asa seut nahi na soloan ni rohanai gabe hasianna manang gabe na punasa songoni majahoba ala holong ni rohana di bangsoi dipalua nasida siam Misir asa saut nasida gabe hasian ni debata boy tajaha di 5 Musa 7 ayat 8 di Alkitab padohan jadi hasiakku mahamu imana di ayat 5 disalin menjadi harta kesayanganku sendiri hata hasiakku disalin sian hata Heber namar lapatan satu milik yang khusus jala di Maleaki tolu ayat 10 pitu di pangguar hodo tu bangso Israel na setia na burju sahat tu ari parpudi hatai martudu-tudu do nang tuhuria parsaoran ni naporsea di Yesus Kristus saguru tu Jehovah do pamiliton na di bangso Israel gabe hasianna dada ala hadirion ni bangsoi ubahed ditodo nasida gabe bangsona ala nabadia do Jehovah na manudui doho sadirina hasian naipe ikon badia songon na dipasahak na di ayatonom jala ikon maka holongi ibana huria ni Tuhatta dang parsuadaota nunga di jauh jala di padiri Yesus Kristus hita huria batak gabe hasianna marhitei di igil dosian huria batak parange ni hasian ni debata asa hoti ta hasian ni debata ikon parange honot tado lomo ni rohani debata ima hadameon
dohot haserepon ni roha. Songok kasihan ni Yesus Kristus hita huria batak, diigil siak kita parsi hohoton hasatiaon dohot makaposi ibana. Parsi hohotot tatu ibana na makaholongi hitaido mabahen solo rohani debata marnida hita. Jala gabe soloma nang rohani portibion mamerek kita. Parsi hohotot tatu ibana na makaholongi hitaido patau hokita boi gabe pasu-pasu di portibion. Parsi hohotot tatu Jesus do na patau hokita gabe pasu-pasu di portibion jala na paholak kita sian pertutuhan manang si hagigian. Huria na hinakolongan ni Tuhatta na perpudi ma ima na patuluhon. Di pahot debata pa jowon na tuhita jala di patau hita gabe na pinilit na asa taulahon lomo ni rohana. Songok kasihan ni Jehovah bangso Israel di pabakit na sida gabe harajaon malim-malim ima na tersurat di ayat tului. Diatur hoddo siara ni nagabe malim ikon badiado sahalak malim dang boy na martihas ulaun ni malim manguluhon kebaktian tu debata nasida do nagabe perantara marhite ni Jehovah parhitean ni Jehovah manang hite-hite ni Jehovah tu bangso Israel do pasahaton pelean ni bangsoi tu Jehovah manangyakon na torop dohot mamaso-maso bangsoi. Molodidok di ayat onom menjadi harajau malim-malim mahamudiau jala bangso nabadia lapatanna di jau nasida gabe parhaladona na marhabadiaon di jolo ni Jehovah. Padohan bangso nabadia patuduhon na di papulik nasida sian akka bangso na di portibion asa marsoba tu Jehovah hadirion nasida songon malim doho bangso nabadia papataron nasida di panggulmiton ningolu nagok pangoloion tulomo ni rohani Jehovah. Huria na hinaholongan ni Tuhata songon malim na mamelihod dirina marhobas doho pasahat topelea di joro ni Jehovah tudos tusido hita di jou pasahat ngolutta tu ibana. Songok kasian jala malim ni debata ikko badia hita. Badia imana disalin siak kata kadusi di perhataan Heber. Lapatanna di papulik manang tampil beda. Songom malim ni debata hita ikut tampil beda hita sian nahumaliak kita. Tampil beda dada di penampila pahean alai tampil beda di parange dohot di pola hidup dohot pernguluan siap hari. Kobar tuna tersurat di Roma 12 ayat 1 nama dok ikon pasahatot tapamatangta gabe pilihan na khusus di ibana. Mangulahon lomo ni rohani debata ido dalata papatarhon tu portibion pabua naung tajalo pajowon ni Tuhani. Parangetta siganu pari ido na papatarhon tu portibion pabua bangso na pinili ni Jehovah dohita. Ima na terjou laho mangulahon lomo ni rohani debata. Dada holan tarida di kehadiran ni akka kebaktian ikut tarida nang di pernguluan siap hari. Dang bahenon rutinitas jala tradisional kegiatan hak Kristenoni. Na pangulahonot tadi kegiatan hak Kristenoni ikon nani ojarni panguloyot tado tu Jehovah. Dada namanya iton pujian manang kehormatan sian jolma. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jehovah amanami naung papatarho katam nabadiai tu tonga-tonga nami. Disungguli jala dipaingot todo hami Tuhan. Taringot tu pabahenammu di ngolu nami.
naung pinaluam, jala naung pinilimu hami, gabe hasiammu. Ale Tuhan, urupi jala pargogoi hami di uduk ningulu namion. Tiroi hami toktong di bagasa toddim, toddi parbadia. Asabui hu parange hokami, parange na hobar tulomo ni roham, songon anak hasiammu hami. Amin.